صلاة عبد قلت حيلته رسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي، ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, sadhâjâ jemaah, sadhâjâna anggota kompolan Azkiyaan. Kompolan Azkiyaan. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong sadhâjâ para kèyaè, para guru ngajhi, jhughânan sahibun naubah sè ghâdhuwân giliran è malem mangkèn, malem nèng è awal taon 2025. Malem Jum'at pertama nèng è malem Jum'at pertama nèng è bulân Januari 2025. Otabâ nèng è malem pertama jhughân nèng è malem Jum'at pertama jhughân nèng è bulân Rajab 1446 Hijriah. Saya senang ya. Nah, iki. Tarètan Haji Abdul Khaliq sarengngan sadhâjâ keluarga. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ. Alhamdulillah, aulâdhân sadhâjâ jemaah sami-sami sehat. Coma kasehatan torè sombhângaghi sanaosa aghun maos Fatihah. Yâ ka keluarga, yâ ka bhâlâ, yâ ka tatangghâ, yâ ka tan-tarètan sadhâjâna sè dâlem kabâdâ'ân songkan. Mandhâr moghâ Allah aparèngnga dhuli bârâs, aparèngnga dhuli sehat. Langkong-langkong para kèyaè-kèyaè, para ulama sè dâlem kabâdâ'ân songkan, èngghi jhughân otamaèpon akhina Kèyaè Haji Jurjis Muzammil, Pondhuk Pesantren Al-Is'af Raban, sè dâlem kabâdâ'ân opname neng è Sumenep. Sadhâjâna moghâ-moghâ sè songkan-songkan èpadhuliyâ mangghi bukona tamba. Sè kasongkanan mandhâr atamba sabbhâr. Amin ya rabbal alamin. Sehat nèka manabi ta' èbâng-sombhângaghi, tako' pas ghun èangghuy èghuna'aghi ka sè nè-bânnè, ka sè bân-sombân. Torè dâ' ka sadhâjâna sè songkan-songkan, nyo'onnaghi dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân areng-sareng maos Suratul Fatihah. Moghâ-moghâ kamoljâ'ânna Suratul Fatihah. Moghâ-moghâ rahasiana Suratul Fatihah. Moghâ-moghâ barokana Suratul Fatihah. Syafa'atta Suratul Fatihah. Allah moghâ-moghâ aparèngnga bârâs bân salamet sadhâjâna sè songkan-songkan. Terutama akhina Kiai Haji Jurjis Muzammil. Al-Fatihah. Samangkèn nèka ampon la bâdâ neng è bulân Rajab. Bulân sè ca'èpon Al-Qur'an toro'na dhâri tello' bulân sè èmolja'aghi Allah. Dhâddhi empa' bulân, ya. Di sèttong bulân Rajab nèka èpasèttong dâ' ka tello'an sè èmolja'aghi Allah. Dhâri pertama, bulân Dzulqa'dah. Bulân sè bânnya' maknana. Bânnya' nyamana maksudnya. Ghi' bulân Rajab pun jhughân samè bânnya' nyamana. Coma mon bulân Dzulqa'dah bânnya'na neng è Madhurâ. Bâdâ sè ngoca'aghi bulân nganggur, bâdâ sè ngoca'aghi bulân sobung, bâdâ sè ngoca'aghi bulân takèpè. Bâdâ polè. Adâ'. Maghâng. Bulân maghâng, ghâng maghâng. Bulân maghâng. Bulân Dzulqa'dah bâdâ sè anyamaè rèng Madhurâ bulân sobung. Bâdâ ngoca' bulân nganggur. Bâdâ ngoca' bulân magang, maghâng. Bâdâ ngoca' bulân takèpè. Nèka awwal sè èsebbhuttaghi apolongnga dhâri sè tello'an. Sè nomer dua, bulân Dzulhijjah. Bulân Dzulhijjah. Bâdâ sè ngoca'aghi bulân haji, bâdâ sè ngoca'aghi bulân Dzulhijjah. Pas sè nomer tello', bulân Muharram. Bulân sè ca'èpon rèng Madhurâ jhughân anyama bulân Sora. Bâdâ nyama polè? Adâ'. Bulân Sora. Sè tello' nèka sardu apolong. Manabi pa'-empa' ca'èpon Allah è dâlem Al-Qur'an, "Wa wahidatun fardun." Sè sèttong mencèl kadhibi'ân. Ta' apolong bân sè tello'. Ponapa? Èngghi bulân Rejjeb. Sè ella' bârâmpa bulân? Marèna Muharram, Safar. Marèna Safar, Rabiul Awal. Marè Rabiul Awal, Rabiul Tsani. Jumadil Ula, Jumadil Akhirah. Lèma'. Dhâddhi sè ngella'è dhâri tello' sè apolong dâ' ka bulân Rajab nèka 5 bulân. Baru Rajab. Olama sabâgiyân adhâbu dhâri antarana ghuru-ghuruna kaulâ, ca'èpon bulân Rajab nèka bulân sè dhâddhi bâng-labâng otamana Ramadan. Bulân sè dhâddhi pertamana, bulân sè dhâddhi labâng lu-telluna Ramadan. Baru kemudian labâng sè nomer dua èngghi nèka èngghi panèka Sya'ban. Baru kaulâ bân panjhennengngan pas maso' dâ' ka sè ètojjhu, èngghi panèka bulân Ramadan. Maksod bâdâ ponapa ma' bâdâ labâng-labâng Ramadan? Bahwa kaulâ bân panjhennengngan sè èparènta dhân kaulâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala apowasana nèng è bulân Ramadan kasebbhut, panèka tadâ' laèn kabulâ-kabulâ sè iman. Kabulâ-kabulâ sè iman. Dhâddhi, berarti ta' ghâmpang maso' ka Ramadan nèka. Bagi sè maso'a ka Ramadan nèka mon ongghuwân. Mon lakar kaulâ bân panjhennengngan è bulân Ramadan ngalakowaghina parènta powasa, dhâddhi kita apowasa nèng è bulân Ramadan nèka abhutowaghi kesiapan iman sè ongghu, iman sè kowat. Iman sè ca'èpon dhâbu, "Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallahi minal mu'minid dha'ifi." Dhâddhi orèng iman sè sekken tor kowat kaimananna, panèka lebbi bhâghus mongghu Allah bân lebbi èkaleburi Allah ètèmbhâng daripada orèng iman sè mon lemah kaimanan. Dhâddhi berarti manabi mangkèn Ramadan èparènta apowasana dhân kaulâ kabulâ Allah sè iman, iman sè andi' ciri-ciri sapanèka. Iman sè andi' ciri-ciri sè iman èkaleburi Allah, sè iman sè lebbi bhâghus mongghu. Dhâddhi bâdâ artè orèng iman, iman ta' bhâghus. Bâdâ iman, iman ta' èkaleburi Allah. Nah, Ramadan nèka bhuto dâ' ka kabulâna Allah sè iman, mon kaimananna nèka nyambi kabhâghusân, kabhâghusân lebbi dâri Allah, bân nyambi tor abhâkta nilai lebbi èkaleburi Allah. Kesiapanèpon kaangghuy mencapai dua ciri iman kasebbhut, panèka tanpa kodhu lèbât dhimèn sè maso'a ka Ramadan kaangghuy ngalaksana'aghina powasa, lèbât ngèssè'è bhâghus kaulâ bân panjhennengngan nèng è bulân duwâ' sabellunna Ramadan nèka. Pertama, sareng Ghustè Allah ènè'matè nèng è labâng nèka mon bulân sè èmoljâ'aghi Allah. Nomer dua, mon bulân Sya'ban. Baru kaulâ bân panjhennengngan memasuki Ramadan. Torè tèngghu nèng è kètab. Ka sè pernah nolès, pagghun pernah nolès. Nèng è kètabbhâ mon bâdâ hadis sapanèka. Èsebbhut dâ' adâ'na. Nolès ongghu napa enten? Mon nolès ongghu bisa nerrossaghi. Tèngghu, è kètab. Tèngghu. Kanjeng Nabi adhâbu, "Syahru Rajaba syahruz zar'i." Terrossaghi, sampè' marè. Ghulâ ngènom kopi. Kopina mantep, rè. Adâ' ghi' mon bâdâ karèna bâdâna plastik ghi' molaè. Siapin plastik ghi', mè' karè ghi'. Atau butol, butol, butol. Butol. Apa kowa sè bersè? Nah, bâdâ sè nolès. Syahru Rajaba syahruz zar'i. Terus lagi. Polè parlo kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka kanca dhibi' sè dâlem kabâdâ'ân songkan, ngabâssaghi ca'èpon rajin abâli' ka compo'. Katon sementara, sementara. Ghi' cè' ta' bisa. Tarètan Haji Rasidi mending sè ècapo' kanker kulit. Coma sè pèndhânan èkemo terros. Nyaman la kanker kodhu kemo. Coma èngghi ampon la pèndhânan. Èngghi ta' bisa lumampa, ta' bisa. Orèng sè cè' semangatta, orèng sè termasuk palèng ngadâ'. Moghâ-moghâ tarètan Haji Rasidi sè dâlem kabâdâ'ân songkan, moghâ-moghâ sareng Allah jhughân èpadhuliyâ sehat. Dhuliyâ mangghi bukona tambâ. Al-Fatihah. Ngis-marèngis. Yâ, sè ngis-marèngis, polana jhât kekebalan tubuh nèka ampon la molaè lemah. Ngakulâ nèka ampon omor towa. Kekebalan tubuh nèka ampon la korang. Dhâddhi, kekebalan tubuh bilâ korang, yâ ghâmpang secara akal mon penyakit nèka dâteng. Secara akal. Tapè berharap selalu nyo'on dâ' ka Ghustè Allah kalabân maos shalawat. Shalawat sè ca'èpon sapa sè istiqomah maos shalawat pètto' marè sobbhu, pètto' marè maghrib, insyaallah salamet dâri cem-macemma penyakit. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil hadi ila thariqil millah wa bijahihi isrif anni kulla maradin wa alamin wa waja'in wa illah. Sobbhu pèttong kalè, maghrib pèttong kalè. Bâdâ sè marè nolès? Sè nolès? Hah? Bâdâ? Wah, apa aku nolès dia? Coba. Syahru Rajaba. Nèka setiap bulân Rejjeb hadis nèka bi' kaulâ selalu èghibâ, kadhâng ros-terrosan èbut-sebbut nèka bulân Rejjeb ka kompolan-kompolan. Kan Rejjeb lambâ' kan kompolan bâdâ. Iyâ kan? Syahru Rajaba syahruz zar'i. Terus nih. Mungkin mon nyambi pulpen, ghi' les-tolès, bânnè ghâbây lèggu-lèggu apa sè potè jâ? Mengko' mata bânnè. Ada sè potè tadi. Susu apa soso? Susu. Susu. Susu kuda liar. Mangkèn sè viral è Sumenep susu kuda liar. Tarètan. Nèka panyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Ètolès mangkèn, moghâ-moghâ hadis nèka polè èkapèrengnga è bulân Rejjeb taon dâteng. Kalabân sadhâjâna èparèngè lanjhâng omor. Amin ya rabbal alamin. Syahru Rajaba syahruz zar'i. Wa Sya'bana syahrus saqi. Wa Ramadana syahrul hasadi. Beres. Bhender bâkto rakiya'anna, iyâ, cè' bhender, iyâ, malem ro bhender, cè' lo kabhâreng bân rowa. Iyâ, bhender, lo kabhâreng bân rowa. Bhender, ta' kencet ro bân minggu. Syahru Rajab, syahru zar'i, bulân Rejjeb nèka bulân menanam, bulân namen. Namen napa? Namen sè èghibâ'â dâ' ka Ramadan. Namen sè bhâkal dhâggi' kita bisa memetik hasil tanaman nèka neng è bulân Ramadan. Yang pertama. Yang kedua, wa Sya'bana syahrus saqyi. Bulân Sya'ban nèka bulân menyirami tanaman. Bulân nyirami tamenan sè tamen ghellâ'. Pas wa Ramadana syahrul hasadi, sedangkan bulân Ramadan bulânna kaulâ bân panjhennengngan memanen hasil daripada tanaman. Jadi, arti kaulâ bân panjhennengngan akan mencapai Ramadan panèka betul-betul kita serius alakowaghi. Bân kita selaku umat sè èparènta powasa kalabân kaimananna sareng Ghustè Allah, mon powasana betul-betul teppa' ka dhâbu, "Jazaa'us shaumi lis-shawwami jannah." Jazaa'us shaumi lis-shawwam jannah. Ghânjhârânna powasa, lis-shawwam, bagi orang-orang yang betul-betul sungguh-sungguh berpuasa, bânnè ghun sekadar puasa, sungguh-sungguh berpuasa, jannatun, bânnè ka sowarghâna Allah. Dhimèn powasana èghâbâyâ arghâna sowarghâ. Mon powasana èkaghâbâyâ, èkabelliyâ sowarghâ, maka kaulâ bân panjhennengngan pa-apowasa ongghuwân, pa-apasa sungguh-sungguh, pa-apasa ongghuwân ongghu, sè bisa ngasèllaghi bâdâ powasa ongghu neng dâlem kaodi'ân abâ'. Mon la bisa, kaulâ bân panjhennengngan aghuna'aghi 2 bulân sabellunna. Aghuna'aghi kalabân napa? Cara menanam di bulan Rajab nèka betul-betul nanam dengan baik. Cara nyirami kaulâ bân panjhennengngan ta' korang nyirami tamenan nèka neng è bulân Sya'ban. Insyaallah, hasaduhu, panenna zar'i, panenna nè-binè, panenna tatamenan kaulâ bân panjhennengngan sè nyaman, panèka khairun, bhâghus. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Teppa' engko' bâktona sè. Bâktona kompolan teppa'. Kapan, Bang? Tarètan sè èkamoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk sè penting kaulâ bân panjhennengngan ngessè'è bulân Rajab panèka, pertama, èdhâbuwâghi shalatun, shalat. Andi' artè pabânnya' è bulân Rejjeb nè asholat. Maghi bâ' tambâna polè, ngèjhâ saarè samalem ampon lèma bâkto. Tambâi polè. Tambâi polè. Pèngkot, pèngkot talè'è sekken lèma bâkto nèka kalabân bânnya' amalan-amalan, terutama bulân Rejjeb, amalan sholat-sholat sunnah. Iyâ, sonnat napa bhâi, terutama sè jhâ' lakar nyata-nyata. Sunnah dâri Ghustè Kanjeng Nabi, sè lakar ta' pernah èlakonè abâ', ghi lakonè. Terutama qobliyah ba'diyah. Sapanèka jhughân tahajjud. Otabâ jhughân kaulâ bân panjhennengngan manabi tako' katinggalan tahajjud, witir. Nah, witir nèka akhir salat malam. Mon la marè awitir, ya, pon dhâbuna ba'dul ulama, ya ta' usah, mon tèdung, awas tèdung la. Kita tahajjud ta' apa. Tapè ompamana kaulâ bân panjhennengngan lagi atahajjud, ta' apa, tahajjud sareng-sareng lestari. Ya, maca pon bagian ulama jhughân karena salat witir nèka salat akhir malam, sè palèng bhâghus, mon panjhennengngan la astarè, la lastarè asarè, jhâ' bhâjâng tahajjud. Mon jhâ' ta' witir, jhâ' bhâjâng tahajjud. Napa? Langsung pas salat witir. Maka salat witir sampèyan paharep ghânjhârân ollè, ollè ghânjhârân witir, ollè ghânjhârân tahajjud. Allahumma shalli ala Muhammad. Selain daripada salat, jhughân wasiyamun bân puasa. Ta' cocok kalèng sè ako-roko', ta' cocok. Jhât sossana maso' ka Ramadan, pola ta' roko'. Mangkana ètes ghâllu. Sampèyan merasakan sossa, ta' nyaman apowasa neng bulân Rejjeb karena roko', dhâggi' sara'an polè. Èngghi temmo, Pak. Pas wa shadaqatun bân sadaqah. Wa shadaqatun bân sadaqah. Selain itu polè wa umratun bân umrah. Wa umratun bân umrah. Bâdâ amalla nèka, Mak. Orèng mon terro umrah kita hajâ. Terro umrah tapè ta' hajâ, bâdâ amalla shalawat, la, shalawat. Ini shalawat nèka, Masya Allah. Shalawat nèka polana ta' èngghi, arapa ma' mandhi polana tadâ' shalawat, ta' ètarèma Allah. Adâ' carètana shalawat ta' ètarèma Allah. Sapa bhâi sè maca shalawat, pagghun ètarèma Allah. Lah nèka shalawat kan mandhi. Thalathatun maqbulatun minal amal in hadaral qalbu ladaiha aghfal qiraatu Qur'anin ma shalati ala nabiyyi kamilis sifati wa hasbunallah lima amlaituhu, napa sè nèka terrosanna? Bâdâ tello' amalan. Sè mon èamallaghi tello' amalan nèka, in hadaral qalbu ladaiha aghfal. Baik macana dâlem kabâdâ'ân sadar atabâna ta' sadar, maqbulatun, pastè ètarèma bi' Allah. Tello' nè. Pertama, qiraatu Qur'anin mastura. Sè penting jhâ' polopot, sè penting jhâ' pasala'an maca Qur'an. Maskè iyâ ta' tao ka ma'nana, maskè iyâ ta' ngartè ka ma'nana. Sè penting jhâ' pasala'an, kok. Sè lanjhâng palanjhâng, sè pandâ' papandâ', sè wakaf pawakaf, sè ta' wakaf ta' wakaf. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè idgham, bang idgham, sadhâjâ pokokna sesuai kalabân tajwid. Maka Qur'an sè èbâca, baik sadar atau ta' sadar, tolong cara bâ' ngoca', pagghun nèka. Sèttong, dua, wa ma shalatin, jhughân maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tello', wa hasbunallah wa ni'mal wakil, bân kalimat hasbunallah wa ni'mal wakil. Tello' nèka èbâca jhâ' napa saos, pokokna jhâlânna tong. Kaulâ bân panjhennengngan mon Al-Qur'an bâdâ atoran macana, toro' atoranna. Mon shalawat kan jhâ' tadâ' atoranna, sè penting maca shalawat. Sè penting bhender-bhender maca shalawat. Sapanèka hasbunallah wa ni'mal wakil, pun jhughân hasbunallah wa ni'mal wakil, nèka mandhi kabbhi satella. Mangkana mon bâdâ orèng sè terro hajiyah atabâ terro umroh, ta' ghellem dâ' ka umroh arè ghellem, mon hajji rè makè tekkana bu malarat polana ma'. Iyâ, belum usah ngantos dia, Bi. Atabâ enten iyâ. Mon lakar sampèyan bâdâ pèssè, ollè pèssè. Tas hanya bânnya' setengah M, bhâi. Bang, bisa mangkat taon mangkèn, Mas. Bisa mangkat taon mangkèn. Ghulâ andi' kanca ketua travel, mondhut 200, nah, 190 apa, 200? Kan makin. Nah, bâdâ sè lewat, terro tao sampèyan? Terro tao? Ètolès ya, tapi. Nèka tolès, tanya'aghi, ta' tolès. Bâdâ sè lewat ini. Tin mau temu deki, bâdâ bâkto nèka bâdâ. Èngghi, tapi kita baca nih. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, dhâddhi tan-tarètan sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulân Rajab nèka tor èssè'è kalabân salat sè bânnya', siyam, puasa, sadaqah, umrah, bân macemma-macemma dzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi-lebbi istighfar. Karena bulân Rajab nèka èdhâbuwâghi nèng dâlem hadis, "Syahru Rajabah syahrul istighfar." Bulân Rajab nèka bulânna istighfar, bulânna atobhât, bulânna asapora, tor nyo'on sapora dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baca astagfirullahaladzim, astagfirullah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Huh, èngghi mènga' sampèyan kèdâ' lakona. Bâh, anapa kè? Huh, ma' kaulâ mo' bân sè nyèra, ma' nyèra istighfar. Nyemo' sè naju jhâghung, naju istighfar. Enga' sè nama binit, binit istighfar. Terros bhâkal istighfar. Istighfar ya bukan, ya astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Kaulâ andi' tugas molaè asar. Andi' tugas molaè asar sampè' kan isa-isa kiburu maos istighfar 70.000. Napa nahu? Alhamdulillah, Isya kita lastarè. Lastarè salat Isya, bâdhi berangkat, lastarè. 70.000. Jadi, gua mau astagfirullah, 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 astagfirullah. Lekkas. Allahumma shalli ala Muhammad. 70 kalè lèng-lènganna. Nah, bener. 700 kalè lèng-lèng. 70.000. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè yang tanggal asar konjhângan. Apa ini asar? Apa ya? Duhur. Duhur, ya, ngeddhâng duhur. Duhur berangkat kaulâ konjhângan ka Karang Nangka, è motor sè terus. Ta' kodhu pas madhedheng nèng è tempat bhâjângan. Pokokna bisa ngoca'. La'-la'na roko' bhâi, kor jhâ' pabu roko', lho. La'-la'na roko', kor jhâ' pabu roko'. Mon sampèyan roko', lessok. Mor-kemmor. Huh, astagfirullah, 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 astagfirullah. Lha iki 200, minum kopi. Pangèran bellâsân, Pangèran tang kaulâ bân sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, namen nè-binè è bulân Rejjeb, nyèram è bulân Sya'ban, ponapa ram-sèram gitu. Ram-sèram sesuai kalabân dhâbuna dâlem hadis laèn, "Syahru Sya'bana syahri," ya, pokoknya Nabi, bulân Sya'ban itu tang bulân. Dhâddhi, sè maksod kalabân bârâna bulân Sya'ban nèka bulân Ghustè Kanjeng Nabi, ulama amaknaè, "Syahru Sya'bana syahrus sholati 'alan Nabi." Bulân Sya'ban maosna kaulâ bân panjhennengngan sholawat dâ' ka Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèram bi' sholawat. Sè ètamen nèng bulân Rejjeb, sèram nèng sholawat. Nèka sè nyambi hasèl dhâddhi kita sè bersungguh-sungguh ngalaksana'aghi puasa nèng bulân Ramadan. Moga-moga manfaat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mari tulis. Syahru Sya'bana, syahru Rajaba, syahrul zar'i. Wa Sya'bana syahrus saqi. Wa Ramadhana syahrul hasadi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Torè bâca kitab, qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa ulumikum fid daraini. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nomor berapa ya? 65. 74. Kan dhâbu? Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nasi qarni, tsumma alladzina yalunahum, tsumma," mari. Kan dibâna. "Khairun nasi ahsanuhum khuluqa." Mari ya. Oh, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluhu." Syarrun nas, khairun nasi, dhinèng lebbi bhâghussa manossa. Sapa sè andi' nilai lebbi bhâghussa manossa? Pastè mongghu Allah. Mon mongghu manossa ta' nèngghâi okoranna. Mon mongghu Allah, nèka sè nyambiyâ kabhunga'an bân kabhâjhrâ'ân. Bhâjhrâ è dhunnya, bhâjhrâ neng akhèrat. Khairun nasi, dhinèng lebbi bhâghussa manossa. Man panèka orèng, tola sè lanjhâng umruhu, ponapa omorra iyâ sè orèng, wa hasuna amaluhu, bân bhâghus amalla. Li fauzihi, karna bhâjhrâna iyâ sè orèng, bi katsratil hasanat, kalabân bânnya'an ngalakonaghi kabhâghusân, wa raf'id darajat, bân tèngghina bânnya'-bânnya' derajat. Nèka sè maksod kalabân bhâghus amal, ko. Dhâddhi sè maksod orèng lanjhâng omor, amalla bhâghus, andi' artè bânnya' amal-amal bhâghus sè èlakonè, bân tèngghi pangkat tèngghu Allah. Allah Ta'ala ngangka'è pangkatta kabulâna dhâddhi sè tèngghi jhâlânna, èngghi selalu berbuat manfaat ka bâdâna abâ'. Berbuat manfaat ka abâ' dhibi' neng dâlem urusan akhèrat. Tetapi mon neng dâlem urusan dhunnya, palèng bhâghus sè selalu memberi manfaat kepada orang lain. Mon urusan dhunnya, palèng bhâghus aberri' manfaat ka orèng laèn. Mangkèn katon-katon tabâli'. Sèng urusan dhunnya selalu untuk diri sendiri, sèng urusan akhèrat, dina mangkèn ka orèng laèn dâ'-kadâ' lesokan, dina orèng majâng-bâjâng, dina kota bâjâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, kènga'è, orèng lanjhâng omor bhâghus amalla kowa, orèng lanjhâng omor bhâjhrâ orèng nèka karna amal bhâghussa bânnya' bân dârâjhâddhâ tèngghi. Kadhi napa orèng andi' dârâjhât tèngghi? Orèng sè selalu aghâbây manfaat lebbi kaangghuy dirinya sendiri, urusan akhèrat, tapè orèng sè selalu amanfaataghi lebbi kaangghuy kepentingan orèng laèn, panèka urusan dhunnyana. Itu urusan dhunnya bagi ka orèng roko' sè nyaman, ka abâ' dhibi' roko' dunno. Bânnè ka orèng roko' dunno sampèyan roko' sè nyaman, urusan dhunnya bânnè ngaruh. Allahumma shalli ala Muhammad. Sabhâligghâ, wa syarrun nasi, dhinèng lebbi jhubâ'ân manossa. Mongghu Allah, man panèka orèng tola sè lanjhâng omorra iyâ sè orèng. Tola sè lanjhâng umruhu, ponapa omorra iyâ sè orèng. Wa sa'a amaluhu, bân jhubâ' amalla sè orèng. Bânnè ta' abhâjâng. Sè jhubâ' amal ko bânnè ta' abhâjâng. Napa? Sakonè' bhâghussa bân ta' tèngghi pangkat. Ènga'è, dhâddhi kata-kata orèng lanjhâng omor bhâghus amal, maksodda kabhâghusânna jhât bânnya' ongghu bân pangkatta nèka tèngghi. Sapanèka jhubâ'na orèng rowa sè maksod napa? Orèng sè omorra lanjhâng, tetapi jhubâ' amalla. Pas ta' andi' bhâghus sakalè. Bhunten, bânnè ta' andi' bhâghus sakalè. Kèng kabhâghusânna sakonè'. Ma' sakonè' napa korang ngalakonè bhâghus? Bhunten mon kabhâghus bânnya' ngalakonè, kèng ècecce' dhusana. Maksodda abâ' adhusa ta' kasaporana ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, "Idza amilta sayyi'atan fa'atbi'ha hasanatan." Abâ' mon orèng alako bhâghus, bânnè pas ta' adhusa. Bânnè pas ta' adhusa. Kaulâ bân panjhennengngan nèka emma sè lopot dhâri dhusa. Dhusa malolo. Dhusa malolo. Jhâ' dhusa nèka sè bâdâ è bhâdhân nèka bânnè dhusa ghun sè polana abâ' alako. Bânnè ghun polana tanang alako. Kan bânnya' maksiat nèng è bhâdhân nèka. Dhusana tanang. Nèng cèthak bhâi, bhâi mèkkèr. Dhusana kopèng, dhusana mata, dhusana colo', dhusana tanang, dhusana tabu', dhusana farji, dhusana soko, laèn sè dhâlem sè bahaya, dhusana atè. Oh, bânnya', ya. Bânnya'. Dhâddhi abâ' ta' malarat sè lepas dhâri dhusa. Mangkèn tanang, alhamdulillah. Adhusa sakalè. Bâ sokona jhâ' belajar. Mangkana ghu'-lagghu' ca'èpon Al-Qur'an nèng surat Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ghu'-lagghu' bilâ dâpa' ka mahsyar, colo' nèka èkunci bi' Allah, èpasèngè, oh, isolasi. Ètopol. Ta' èpacaca bi' Allah. Arapa? Iyâ, polana colo' nèka bâdâ jujur ta' jujur napa? Ibu dari pesan, "Wa tukallimuna aydihim," nyana Al-Qur'an. Sè tor-mator ka Allah nèka bâ' tanang apa? "Wa tashhadu arjuluhum," sè nyaksè'è sokona. Eh, manossa, ka'dinto. Sè ngoca' ka'dinto nèka bânnè colo' tanang. Bâ'na alako maksiat, bâ'na pagghun ngoca' èngghi, cè' tanang ta' toman lecek. Èngghi, Pangèran. Sapa sè nyaksè'è bâ'na? Ngoca' sè soko, "Wa tashhadu arjuluhum." Sokona ngoca', "Èngghi, jâ' Pangèran. Ghânèka bi' bâ'na mècè' mon tengnga'na binè." Ma' tao bâ'na cè' dhân kaulâ sè ngaterraghi jâ' sokona. Ah, sokona sè ngaterraghi. Sokona sè ngaterraghi. Ta' bisa, ta' bisa mengelak. Tiba dhusa kèngèng, dhusana kopèng, dhusana mata, dhusana colo', dhusana tanang, dhusana tabu', dhusana soko, dhusana farji, dhusana soko, dhusana atè. Nèka ro'-berro' kabbhi nèka, wah. Ro'-berro' kabbhi nèka. Mangkana Kanjeng Nabi lèbât nyata rahmat Allah kaulâ bân panjhennengngan. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Idza amilta sayyi'atan fa'atbi'ha hasanatan." Mon la matana, mon la kopèngnga, mon la colo'na, mon la tanangnga, mon la tabu'na, mon la farjina, mon la sokona alako dhusa, fa'atbi'ha hasanatan, dhuli toro'è amal-amal bhâghus. Di addu, alhamdulillah. Abâ' neng dâlem kaodi'ân nèka ngaddu lalakon bhâghus sè èlakonè abâ', bân jhubâ', andi' artè jhâ' pabânnya'an jhubâ'ân tembhâng bhâghus. Insyaallah panèka teppa' ka dhâbu orèng sè bhâkal èangkat dârâjhâddhâ bân sè bânnya' kabhâghusânna lanjhâng omorra nèka, alhamdulillah. Kop saka'dinto bisa muslimin, karena ghi' ngallè ka kitab Al-Atqiya. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa ulumikum fid darain. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat di sini, kata tan. Terus beri terus, terus umroh. Siap tapè pèssèna, kan? Sing ta' siap. Shalawat sini, kan? Allahumma, niki pokon maos tello kalè, setiap waktu terus. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tuballighuna biha hajja baitikal haram wa ziyarata habibika Muhammadin alaihi afdhalus shalati wassalam fi sihhatin wa afiyatin wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Stop. Dua, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am. Nah, langsung taon mangkèn. Wa fi kulli 'amin, bân sabbhân-sabbhân taon, bi ahsanil hal, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Disholawat sakalèyan, du'ana du kalè. Mon sè ta' anu sè, mana tanya apa? Bâdâ, ya, kèrèmmaghi kan bâdâ grup, bâdâ grup, Pak. Kèrèmmaghi ka sè bâdâ WA-na mana. Lah, kèrèmmaghi ka grup lagi. Sapa? Oh, Ji Mahmudi, Ji Mahmudi sè tao, Ji Mahmudi. Allahumma sholli ala. Sè ngapa ta' kèrèm bân Ji Mahmudi. Paling soro majâr ka romana dâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa ulumikum fid darain. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qil ba'da dzalika lis-suhadati ta'ah. Tsumma intabih qabla az-zawali tasallula. Qil tèdungnga qailula sampèyan ba'da dzalika. Samarèna adhâ'âr lis-suhadi karna atangè, li ta'atin è dhâlem kaparlowan ta'at ibadah. Tsumma intabih, karè-karè jâgâ sampèyan qabla az-zawali, sabellunna lèsèr arè. Tasallula sambi dhuli nyèmpang dhâri katellona. Qil, nah. Kenapa? Qil ba'da dzalika. Lis-suhadi li ta'atin. Ini juara, juara, juara. Jadi, nah. Tad'ifu jismin an ibadati rabbih, jalbun li naumin fahdzarhu wa abala. Tad'ifu jismin bân maapes, makendhur bhâdhân, an ibadati rabbih, dhâri aibadâ Pangèranna orèng. Jalbun, bân narèk, li naumin, dhâ' katèdung, fahdzarhu, maka tako'a ongghu sampèyan, hu dhâ' iyâ sè naumu abhala, bân nèngghâl ongghu sampèyan dhâ' kennyang. Terus. Qil, tèdungnga. Qailula sampèyan ba'da dzalika samarèna adhâ'âr, lis-suhadi, karna atangèya, li ta'atin è dhâlem kaparlowan ta'at, tsumma intabih, karè-karè jâgâ'â sampèyan, qabla zawali, sabellunna lècèr arè, tasallula, sambi dhuli nyèmpang dhâri katellona. Tarètan sadhâjâ. Adat sè bisa èangghuy para masyayikh Karaè molaè dhimèn. Dhâ'ârra masyayikh Karaè nèka laèn bân masyayikh-masyayikh. Karena insyaallah ngadhâlemmè artè sè bâdâ nèng artèya. Manabi dhâlem Karaè sè lumrah nèka molaè dhimèn. Ngakan sèyang nèka kol 10. Makan sorèna nèka kol 5. Kan mon orèng du kalè mon Karaè, tadâ' tello kalè, mon orèng lowa kan tello. Sarapan pagi, makan siang, makan malam, tengah malam. Ah, ini saya kira buyan budhu nih. Mon Karaè tadâ' carètana, coba tanya'aghi, adâ' carètana, dhâlem Karaè adâ' tello kalè tadâ'. Mos kèng lambâ', cè' du kalè. Pelajaranna dhâri seppo ka sè du kalè. Pertama, sè bisa èangghuy pokol 10. Napa ma' kodhu adhâ'âr pokol 10? Ma'lè bâdâ qailula. Qailula nèka tuntutanna tèdung samarèna adhâ'âr, pas jâgâ sabellunna zawal. Sabellunna zuhur maksudnya. Jâgâ sabellunna dhuhur, adhâ'âr, jâgâ sabellunna dhuhur, asarèn salastarèna ngakan. Dhâddhi, mon ngakan pokol 10 bân roko'an, insyaallah pokol 10.30 istiwa atau pokol 10 nèka bisa ampon anikmati sarèn. Tapè sabellun dhuhur sè ampon ajâgâ. Sè kaulâ bân sampèyan ngaten, makan pagi, tidur. Itu ta' sehat. Anapa ta' bisa abentuk kaangghuy abâ' jâgâ malem? Sing sè maksud dalam kitab Atqiyah nèka, anapa qailulah nèka tarètan sunnah dari Nabi Muhammad. Sunnah sè èlampa'aghi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi ngalakoaghi sè èsunnahaghi Ghustè Kanjeng Nabi, qailulah nèka tarètan sadhâjâ ka Allah. Tèdung sè lastarèna makan siang. Makan siang nèka bânnè marè dhuhur. Mon marè dhuhur, tadâ' qailulah. Karena qailulah nèka jâgâna, ètarget jâgâna sabellunna zawal, sabellunna dhuhur. Dhâddhi, mon sabellunna dhuhur, jhât karè ngangghuy adat bân lumra tèdungnga lastarèna pokol 10, karena pokol 10 nè napa? Adhâ'âr. Nah, mon sè kapra sè lumra, sarapan pagi jam 7, tèdung. Tèdungnga ta' jâgâ zawal, tèdung jâgâ 1.30. Ya, ta' bisa. Dhâddhi, lopot dâri atoran, mon kaulâ bân panjhennengngan bisa lemah è bâkto malem, ta' bisa. Tapè dhâbuna ghuru dhân kaulâ, mon bâ'na jhât biyasa ta' bisa ngator bâkto, ngakan sakencengnga, tèdung sakencengnga, bisa bâ'na, mon terro jâgâ malem, biyasakan maca sorat Yasin lastarèna maghrib. Orèng sè biyasa maca Yasin salastarèna maghrib bhâkal èbhânto adhukung Yasin nèka kaangghuy bisa jâgâ malem. Kita rasa napa? Ajâgâ bâkto maca Yasin nèka kettok. Iyâ, mon bâkto rasa bâkto ta' ajâgâ Yasin enjâ' kèya, ya, bânnè ghun, ya, buru kahar lah. Buru kahar. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus, ya. والظهر صل جماعة مع سنة، ثم اشتغل بالخير مما قد خلا. وصل bân asolat sampèyan al-zuhra dâ' al-zuhur, jama'atan sambi berjamaah, مع سنة sarta solat sunnah qobliyah ba'diyah. ثم اشتغل karè-karè ngarèpotè sampèyan, بالخير kalabân kabhâghusân, مما sambi satengnga dâri majemma ibadah, قد خلا sè ongghu-ongghu ampon marè èsebbhut è sèma. Termasuk dzikir, bisa maca Al-Qur'an, bisa dzikiran-dzikiran lain. Sè penting tugas siang otamana kaulâ bân panjhennengngan lastarè. Napa? Dari makan siang selesai jam 10, qailulah selesai, sabellunna dhuhur, salat dhuhur, salat sunnah, bân dhuhur berjamaah, marè ghâpanèka kebebasan mon kasampèyan. Coma jhâ' sampè' mowangè bânnya' omor kalabân ngalakowan kèng sè ta' manfaat. Berbuatlah manfaat bisa. Lèbât salastarèna salat dhuhur bebas. Tèdung ta' osa tèdung polè. Ta' osa tèdung polè. Marè qailulah, qailulah nèka ngowatin tèdung sè ta' osa dhuhur, ta' osa tèdung polè, terus sampè' asar, sampè' kemarin ta' osa tèdung polè. Mongghuna sapanèka. Coma ghi' la ta' qailulah. Qailulah neng-enneng pokol 8. Pas jâgâ lagi marè dhuhur. Nah, adâ' ta' maso' kabbhi pon. Tadâ' catetan buku sè ètegghu' malaèkat. Kosong. Adâ' èssèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Ampon, dhân saka'dinto saos, moghâ manfaat tur barokah. Insyaallah bisa sambung polè malem Jumat duwâ' kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dhimèn almarhum kaka'na rèng seppo binè' kaulâ. Nyamana Kiai Syakir. Cè' Firra bân rèng seppo bân Ki Makmum. Padâ lebur ka Kèteran. Ki Makmum lebur ka Mano Kèteran. Ki Majdi kaulâ nèka lebur ka Mano Kèteran. Pas mator sèttong bâkto, bâdâ kaulâ. "Lè', napa, Ka'?" "Kaulâ mon malem pas ta' ghellem dâ' istiqomah. Jhâ' rèng sè ca'-maca'na sè cè' berrâ'na." "Ampon, Ka'. Tèghel jhâ' ca-maca. Sè penting jhâ' ngènom kopi, jhâ' aroko'. Tèghel jhâ' ca-maca. Pala pas neng-enneng, wè." Mon katondu', ghâmpang. Kamma mano'na sampèyan sè palèng larang? Bâdâ, bâdâ lambâ' ghi' ma' arghâ 1,5 juta lambâ'. Bâdâ, nèka 1,5 juta. Lagi nèka kala' dâri kono, tegghu'. Tegghu', Pak. Tin tegghu', tegghu' mano' itu. Jhâ' tèdung sampèyan, èlang mano' gitu mon tèdung. Rèng seppo kaulâ sanèka, kaka'na ummi kaulâ. Ampon tèghel jadi duit, cè' bânnya'. La tegghu' mano' juta-juta. Kok jhâ' roko', jhâ' ngènom kopi. Molè kol sanapa? Dina, jhâ' patè lem-malem. Molè kol 2 kan subuh. Tegghu' mano'. Èng ta' lako, jhâ' sarè, men. Èlang mano' 1,5 juta. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.